Numbers bung 30. Kichiamna toh kisai dante. Huan Mosi in Israel suan intek pente a houpih a, Toupan thu a piak pen tak hiai ahi. Min Toupa kianga thu a chiam a, ahihkeileh a thuchiam a a kihen leh a thuchiam a bawhse ding ahi kei. A kama pawt bangbang a hih ding ahi. Numei in leng a nungak lai a, a pa ina a om lai a, Toupa kianga thu a chiam a, a thuchiam a a kihen a, a thuchiam leh a thuchiam a a kihenna a pan a zak a, a pan a daihsan maimah leh a thuchiam tengteng a paisuak ding ahi. A thuchiam a a kihenna a a om gige ding ahi. Himahleh a pan a zak ni a a phal kei leh a thuchiam a a kihenna thuchiamte a koi mahmah a paisuak kei ding. A pan a phal louh ziakin Toupan amah a ngaidam ding hi. Thuchiam min thu khual lou a, a henna a om lai a pasal a neih a, a pasal in a zak a, a zak ni a a daih dide leh a thuchiam a om gige dia, a thuchiam a a henna leng a om gige ding. Himahleh a pasal in a zak ni a a phal kei leh a tung a a thuchiam leh khual lou a a henna a mang dia, Toupan amah a ngaidam ding. Himahleh meithai hiam, mak a omnu hiam, thuchiam zaw a henna tengteng in a delh gige ding. Inn a a thu a chiam a, kichiam a a kihen leh a pasal in a zak a leng a daih dide a, a phal louh kei leh a thuchiam a om gige dia, kichiam a a kihenna leng a om gige ding hi. Himahleh a pasal in a zak ni a bangmah lou a bawl a, a hih mang leh a thuchiam hiam a kichiam a a kihenna a kama thu pawt peuhmah a om nawn kei ding. A pasal in a hih mang khinta hi. Toupan amah a ngaidam ding. Thuchiam tengteng leh hinna hihgim dia hen a kichiamna tengteng a pasal in a kipsak thei in a hih mang thei hi. Himahleh a pasal in a zak ni apan a deihdan leh a thuchiam tengteng leh a tung henna a om tengteng a kipsak ahi a, a zak ni apan a daihsak ziakin a kipsak ahi. Himahleh a zak khit nung a bangmah lou a a bawl a, a hih man leh a thulimlouhna moh a puak ding ahi, a chi hi. Hiaite pasal leh a zi kal a, a pa inn a a om gige lai a, a kikal ua dan ding a Toupan Mosi thu a piakte ahi uh.